Banintsi ooYesu apha phandle, banintsi abantu ababizwa ngoba nguYesu. Kodwa uJesu lo waseNazaretha yena ubonakala ngekharektha xa ngabana efike emntwini. Igama lenkosi uJesu malibongwe, amen. Ubonakala ngesimilo ukuba uYesu wafika kulo mama okanye uYesu wafika kulo tata. Kubonakala ngokutshintshwa kwezinto lo tata bezenza. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Sawufunda kamazwi incwadi kaJohn, ivangeli lokubhala nguJohane, chapter number 7 verse number 37. Bese ndisixelile ndikwabaFulani siye sathanda uba sizonibona, noba namhlanje ndihamba ndibuyela kwela cala se-Eastern Cape, ndaqonda mandidlule kweli cala. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Siyabonga kakhulu uThixo utata umonakali nangebandla lonke ngethuba abasinikeze lona ngegama lenkosi uYesu. Cala kufundelwa John chapter number 37, John chapter number 7 verse number 37. Sisifunde kusiXhosa esidala, chapter 7 John verse number 37. Verse 37. Yes. Ke kaloku ngomhla wokugqibela ongowona mkhulu womthendeleko. iBhayibhile lithi ngomhla wokugqibela womthendeleko. Ewe mama. Wema uYesu wadanduluka uYesu esithi ukuba kukhothi wama uYesu ngomhla wokugqibela wadanduluka uYesu ethetha endlini yesikhumbo. uYesu egqiba ukushumayela uthi lo mbhali uYesu wadanduluka wathetha ngezwi elikhulu ngomhla wokugqibela. Wadanduluka uYesu wathi kubafundi bakhe, ewe mama, ukuba kukho othi onxaniweyo makeze kum yimake uba kukho othi anxanwe. Uthi lo mbhalo uba ukhona onxaniweyo, uba ukhona onxaniweyo. uYesu wayebiza i-altar call. Kule altar call uYesu ayibizayo akabizanga abazalwane bonke, akabizanga bandla lonke, akabizanga bonke abantu abakhoyo ecaweni. Kodwa uJesu kule altar call uthi lo mbhali wababiza wathi ubukhona othanxanwe. Ngamanye amagama, phakathi kwaba bazalwane bakhona abakhonzayo bengasenayo indlala, bakhona abakhonzayo bengasenalo unxano, bakhona abakhonzayo bengasenayo i-first love. Ingasekho laa nto mhla babesindiswa babengeni basokolisa. Ingasekho laa nto eyayifikele bona besandokukholwa. Kanti imanga beseteksini iqhaphuke bahlabelele. Kanti imanga bengekho abazalwane ibabangela bavukelwe sindumiso behleli bodwa. Haleluya. Laa nto abafika beyiva bayakhonza kodwa isavakali. Babelwa indlala, babelwa indlala, babelwa unxano, babelwa uthando lokuqala, babelwa laa nto ibingadingi bazalwane ukuze uyive. Babelwa even nabantu abatsha i-salvation ngoku bayenza i-waiting room yomtshato. I-salvation ayisokho ngezulu, i-salvation yi-waiting room kubantu abatsha belinde umtshato.
Yintoni unobangela babelwa indlala? Indlala, unqano. Xa lubiwe unqano nexesha lenkonzo abantu abala-understand. Xa libiwe unqano nexesha lokukhonza nexesha lokuvuselelwa, aba bazalwana balazi. Babefika eli mhlaba besandosindiswa ngoku bakuqhela ukukhonza. Bafika ngexesha lokuthanda kwabo. Ngoku unobangela waloo nto kwabiwe indlala, kwabiwe unqano. Noba singashumela kangakanani ngeke babuye aba bazalwana. Kudingeka kubuye indlala, kudingeka unqano. Mayibuye indlala. Hallelujah. The hunger. My prayer in 2026, I am praying for the hunger. Umthandazo endinawo kulo nyaka. Thixo mandilambele wena. Thixo installa ngaphakathi. Install izini. Iphi lanto ebisiphambanisa. Iphi lanto ubuhlala khona mina. Ithi awukwazi ukuphula wena. Iphi lanto ibivusa amantombazane ekuseni kulelwe agqiba isitrato ekeneneza, agqiba isitrato esithi khona uyasahlangulayo. Iphi lanto? Hallelujah. Ubukhona othancayo makeze kumazosela. Kubizwa apha abanendlala. Ngamanye amagama amanzi akhona adinga abanxaniweyo. Amanzi ayafumaneka adinga abanxaniweyo. Okwesibini, oselayo kusela umntu ngoba eze unqano ehleli phansi. Akasela umntu angafanga nqano. Sinabazalwane abangathikithiki, sinabazalwane abangavuthiyo, sinabazalwane abathi xa kufikayo bamcime bathi sasifana nawe. Ingoma babelwa indlala. Sikhonza nabantu abangasakwazi uzala. Sikhonza nabantu abagude ekukhofe nabanye abazalwane ngoba babelwa indlala. Amaqulo omileyo abazalwane. Izikhundla zenkawe baziokuphayile kodwa ngamaqulo omileyo. Bayakhonza kodwa ngamaqula omileyo. Uthi kuJesu kule ndawo wababiza. Today I am here to provoke the hunger. Today I am here to provoke unqano. Ye 2026 makuvuka amahlaya. Ye 2026 makuvuka amageza. Azomkhonza uThixo aphambene. Azomkhonza uThixo uSathana adanyanye. Kulo nyaka God may raise us. Kulo nyaka God may raise omama. Kulo nyaka God may raise abantu abatsha. May raise otata abanendlala. Hallelujah. Ingxaki ithomakali lesikulu. Ukothanqano makeze kum asele. Ewe. Lowo ukholwayo kum njengoko sashoyo Ndifuna le isibhalo. nto. Lo ukholwayo kum kutsho uJesu njengokutsho kwezibhalo. Njengokutsho kwezibhalo. Lo ukholwa kum njengokutsho kwezibhalo. Ewe mama fundi. Kuya kumpompoza imilambo yamanzi aphilileyo. Ndifuna ulibuza bandla lasemfuleni. Uthi lo mbhalo okholwayo
kwimibilili yakhe kuyophuma amanzi aphilileyo. Ndizomchallenge ngento ethi kulo wakho umbilili kuphumani. Uthi uJesu kulo uselayo kuye kugqabhuka imifula. Ngamanye amagama akazudinga okholwayo uba kubizwe imvuselelo. Ngamanye amagama okholwayo kwindawo ahlala kuyo asizomisa ntente xa kukho yena lukholwayo. Ngamanye amagama emsebenzini wakhe lo ukholwayo uthanda lokumphali kuye kugqabhuka imifula. Ngamanye amagama lukholwayo asizuye emsebenzini siyomwinela imiphefumlo. Yena uyintente ngokwakhe kwilokhu isahlala kuyintente ngaphethu kodwa indawo aphangela kuyo intente kwilokhu isahlala kuyo intente. Lo mntu ngokholwayo kuye kugqabhuka imifula. Kuyagqabhuka kulo wakho umbili kuphumani. Kuphuma iindaba zenkonzo, kuphuma iindaba zencawa, kuphuma iindaba zothetha ubantu babenza ntoni. Kuphumani kowakho umbilini. Iwarrior nofikayo ngenxa amaqula namhlanje awaphumi into awaphumi manzi. Nofikayo uhlohla ngeendaba zalapha nozalwayo uzalwe exelelwa iindaba. Makholwa masibuyele emanzini, masibuyele kumoya, umoya oyingcwele, masibuyele kumanzi. Back to the water. Umbhalo uthi lukholwayo njengokutsho kombhalo kuye kuyakugqabhuka imifula. Niyayibona bazalwa lo mifula kuni? Uyayibona kuwe lo mifula? Le mifula kuthiwa iyawugqabhuka. Ngamanye amagama xa seligqabhukile kuyofika abangakholwa babe sebesela apha kuwe. Asikudinga mvuselelo ngoba kuwe kukho imvuselelo. Awudingi bavangeli abanamandla nabapowerful ukuzokuvuselela, kodwa okholwayo ayithanda abavangeli. Ithi okholwayo kuye kuyophuma imvuselelo. Bathi abanye bekhala ngebhalela, bathi hayi bo mna ndikhala ngemvula. Ndicaba sizantshana zemvula, ithi incawa isehla. Kodwa abakholwayo ngenxa yemibilini yabo kuphuma amanzi umafederaiza. Athencaweni yakhe kuye if uyakholwa kuphumani kowakho umbilili. Verse 38. Lo ukholwayo Lukholwayo ku njengoko satsho isibhalo njengoko kwathi isibhalo kuya kumpompoza imilambo kuye yabaphilileyo. nothi kwindawo akhonza kuyo kuye kuya kumpompoza amanzi aphilileyo. Not amanzi amdaka kodwa amanzi aphilileyo. Umefika endaweni ya 2026 kuyahlanguleka imiphefumulo. Asizuva abantu besizakwenza imvuselelo. Sizabona abantu besithatha ubonakali nansi imvuselelo apha esapha. Haleluya. Asizuva abantu abathi tata ubonakali sifuna ukwenza imvuselelo. Hayi bazalwane, kodwa sawufake ekhona ethi already le mvuselelo saniphumeka nansi imvuselelo. Zithiwe zinto ukhona oyiplanayo. Hathi bazalwane masenzeni imvuselelo kodwa luselayo. Two, ukuze uqhatshukele imithombo kudipenda kwindlela osela ngayo.
iyakwazi unetha imvula inethela umhlaba, kodwa la mvula njengoba inetha ukuze umhlaba uthola amanzi uvelisa imithombo udependa ngendlela sele ngayo. Ewe. Ngamanye amagama umhlaba udependa ngendlela oye wanxanwa ngayo. Then unxano lubuyise into yoba lo mhlaba ugqajukelwe imifula, ugqajukelwe imithombo. So lukholwayo, rivers of waters, imifula, aba bantu bakholwayo Hey, Nkosi yami. abayiplani imvuselelo, Hey. kodwa luhlobo lwabantu abathi nansi imvuselelo, nansi imvuselelo. Uyiqala njani abandiyazi, kodwa nansi imvuselelo. Uyiqala phi? Ina budget, ayina budget. Aba bantu uthetha ngabo abayidingi ibudget, kodwa ngabantu abathi nansi Imvuselelo. akasindiswa kumntu omtsha. Tata umayonga baphiliswa ngabantu. Sibuse kwenzeka ntoni mfowethu? Athi nansi imvuselelo kule ndawo ndihlala kuyo. Yizanobona, khanise nibone. Hayi, haleluya. Hallelujah. Aw. Uyabona. Umzekelo womuntu owakhe wayenza lento intombi yomSamariya. Intombi yomSamariya yadibana noJesu equleni iyokha amanzi. Wathi uYesu kuyojonga intombi osela ngamanzi yokuyome, kodwa oyawusela kumanzi endiya kupha wona lowo akasayi kunqanda ngaphakathi. Yathi le ntokazi khawundiphe, imosha ngokuthi khawundiphe. Yayona le ntokazi inqobo isemnandi, yamosha le ntokazi ngoba ithi Yesu khawundiphe nam kula manzi. Ithe isofumana yayina one day ikholwa, zange idinge servicing, zange idinge minyaka, zange idinge umithangela imoto ukuze uyoshumayela, zange idinge sound system, zange idinge keyboard, kodwa ngeday ihlangana namanzi yagcina istrato saseSamariya. Yathi kanise nibone, yezani nibone, naku umntu, nansi indoda, naku umntu waseKalvari, kuyena uYesu. Wasindiswa ngo-1910, wasindiswa ngo-1994. Bapha basindiswa ngegama lakho. Hey. Iyanda iminyaka kodwa abaphumayo nabangenayo ngegama lakho basindiswa nini ngegama lakho? Wanqaba imithombo. Jeremiah chapter 14 sithandaze ngayo. Hey, Nkosi yami. So this woman kodwa yagqiba le ntokazi indawo ihamba ingqola. Abantu baseSamariya basindiswa kumessage eyi-1 ethethwe le ntokazi. Yabe le ntokazi ibuyela kuJesu. Abantu baseSamariya bambona uYesu, bamamkela, bakholwa ngenxa yentombazane. Itheni ngoku bantu abangaka basindiswa? Yafikela lo nxano, yafikela indlala, kwafika indlala, bebuya abantu isafuna bashumayeza. Bathi abantu baseSamariya asikholwa ngoku ngoba sive ngawe, nathi sizibonele bahlangene namanzi
umoya oyingcwele ongamanzi bonke abaselayo bafukelwa i-revival imvuselelo nansi imvuselelo Hallelujah. abantu bamanzi Nkosi yami. bahlangene nomnikazi welibandla nathi nale ndawa kodwa badibene nomnikazi webandla Hallelujah. Jesus Hey. wabanika amanzi Nkosi yami. abadinga approval kodwa badinga amanzi ukuze singahleli singayiboni imuvu singahleli singayiboni imuvu singaqali ngo-organization singayiboni imuvu kaThixo ngoba i-organization kaqala yona ibulala imuvu ibulala abavuswayo nakuqala imuvu ibe imuvu esidirector kwi-organization igama lenkosi yasimantoko sidinga unxano funda verse number 1 ufunda uSiprofesi chapter 96 verse number 1 Jeremiah 14 funa sivale ngayo sizothandaza Verse 1 kunesihloko imbalela. Verse 1 lavakala kuJeremiya ilizwi likaNdikhoyo malunga nembalela ngoba abantu bayakwazi ukukhonza kubalele ufumanisa into yoba njengoba bekhonza nje ngabantu abaziqhubayo ayisekho laa nto yayibaqhuba so kubalele kwaba bantu funda wam. Verse 2 libalele kwaJuda kunyembelekile kwizixeko zakhe funda abemi bathe fohlololo abemi bafe kwaYuda bathe folomohlo Yo. ngoba amaqulo omile Nkosi yami. abazalwane bomile nabantu bakwaYuda ngoku abangasindiswanga ababona imandla njengethemba ngoba imandla xa lomile lithathaza ngaphandle likopha ihlabathi kuba lenza kanjani kuthatha zezwe sifakwe ngaphakathi ngoba nathi ibikathi batsala iyayisekho ngaphakathi ngoba ibikathi batsala ngumoya oyingcwele naw imandla nabazalwane xa besiwa kumoya oyingcwele bakhangela izinto bayafunisela bathathasa ngaphandle bazikhalise ngaphakathi ukutsaleza ngaphakathi ukutsala bangaphandle ngoba nathi ibikathi batsala yemntu ayisekho ibembi into yoba sisuke ngaphandle sidikwe igqoma sizoyiva ngaphakathi Nkosi yami. ibembi into yoba sibe ne-home gospel ngoku sibe ne-kwaito gospel Bo. sibe nohlobo lokudansa lwasezweni esilifaka ngaphakathi Dance wabo. sibe nehombo yangaphandle esiyifaka ngaphakathi ngoba umoya ingcwele lo umkile abazalwane bomile so le nto nkoma kwabazalwane ngoba xa abazali benemvuselelo benamanzi amanzi abandla into yoba babe bahle abazalwane bangayiboni into yoba kufuneka into zezwe sisenze sibe bahle but ke ngokubomile ke ngoku naxa bomile bazibona esipilini uba yeyi kandofaka ethile ndingaba mhle indaba kwabiwa unxano kwabiwa indlala ngoka ibiwa indlala uyafunisela yintoni ento ndenza mhla Hey. indlala amaqula omeqoko Nkosi yami. zovuselela loo maqula izinto emveni kwanamhlanje ezizawufana nenkamela kuseyothiwa inkamela xa isela amanzi
ayiselela ukuqela ngoku iselela nexesha elizayo Ewe. ngoba iyazi ikamela into makuzofika ixesha lembalela ndihambe wilderness for unyaka ngekho manzi so ikamela xa isela inamanzi ewathathayo iwase kule ndawo inxaniweyo ibe namanzi ewathathayo izawabeka emqolo la manzi wabeka emqolo yenze into yoba xa ihamba amanzi engekho indawo iphelele ngamanzi kodwa le nkamela imane ithathe amanzini wabeka emqolo ithathe kula manzi simbuze lo mama kothani wafutha kangaka singafutha hayi wafana nenkamela indlela sele ngayo waba namanzi awagcinileyo nelo xesha sifumane lo manzi umoya ayigcwele. Nkosi yami. Siyabonga. Futhi lo mphala funda mama sithandaze. Funda sona. Abemi bathe fohlololo emhlabeni bambathe ezokuzila. Ufunda. Kuvakala isikhalo eJerusalem. Kuvakala nesikhalo eJerusalem. Ngoba xa abazalwane bomile ibetha ihlabathi. Ukulunga kwezwe kudipenda kubazalwane. Elilizwe ngeke sibe namandla okulihlangula. Sidinga umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele simdinga ngaphezu koPetro. Simdinga ngaphezu koDavide. uDavide waqala ebomini bakhe ukubona umuntu waphangaze wawa. Eqala ukubona umuntu waphangaze. Kodwa kwisikhathi esikuso uphuma phandle ubona waphangaze. Ungena emoyeni waphangaze. Kodwa uDavide yena wawiswa ngukala ubona umuntu waphangaze. Ngamanye amagama uma ingcwele kwesi sikhathi simdinga more than David, simdinga more than Paul, simdinga more than Peter. Siyamdinga uma ingcwele sidinga amanzi. Sidinga amanzi. Nkosi yami. Sidinga revival. Sivuselele. Uzujes. Vuselele. Amen. Vuselele. Hallelujah. Verse number 3. Sizothandaza. Indwalutho. Funda verse number 3. Indwalutho zithuma indwayi amanzi. Zithuma indwayi amanzi. Zona zifike amaqula zona indwayi xa zifika kubazalwane
zifika amaqula omeqoko. Funda. zibuya Imake zidanile zifike amaqula, funda lo ndawo. zona zifike amaqula Zifike omeqoko amaqula omeqoko. Amaqula omeqoko. Holy Spirit, revive us. We need your revival. Hey, Nkosi yami. Sidinga lo mvuselelo. Nonyaka usaqala. Let us go back to the revival. We need the Holy Spirit. More than ever. We need the Holy Spirit. More than 2025. Elona xesha esimdinga kakhulu lena. Siyamdinga amaqula omeqoko. Ayakhonzomile. Ayacula. Amile qoko. Amanzi awasaphuma emlanjeni. Amaqula amile. Sizowavuselela. Iyona revival. Naku Yesu. Awu. Ababiza. Hayi. Oqaniweyo. Nkosi yami. Makazosela. Namhlanje. Nathi altakhona. Mama. Nathi altakhona. Oqaniweyo. Impilo liqaniweyo. Nabi mfula. Yabiwa. Baphakaniweyo. Nagamanzi. Kuyano Yesu. Ubiza abaqaniweyo. Oqaniweyo. Masingakhonzi. Phakathi kwamathambo omileyo. Masingakhonzi. Phakathi kwamathambo omile. Oqaniweyo. Nagamanzi. Baba. Sivuselele. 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 So that sibuyela kwiministry. So that sibuyela abathandazayo. Abekade bethandaza. Babuyela ekuthandazeni. Abekade bevangela. Babuyela ekuvangeleni. Abekade befundisa. Babuyela ekufundiseni. Abekade bengabalindi. Besi-watchmen. Babuyela ekulindeni. Sivuselele. Sidinga imvuselelo. Sidinga imvuselelo. Kubuya abalindi. Sidinga imvuselelo. Abathandazi. Siyabafulela. Babuyela ekuthandazeni. Hallelujah. Sivuselele Nkosi. Sivuselele Baba. Holy Spirit. Sivuselele Thixo. Sivuselele Thixo. Nkosi yami. Sivuselele. Hallelujah. Umukhona oncaniweyo. Makeze kumazosela. Hayi Nkosi yami. Nali ithenje lamanzi. Nakumthombo ongathelwa amanzi. Hayi Nkosi yami. Imithombo yecawe iyaphela. Siqala kahle icawe sibe namandla. Siqala kahle icawe sikhuze. Sikhuza abantu sinqanda abantu. Bese simikhwa. Kodwa siyakukhuza. Ngoba siphelelwe ngamanzi. Nali ithenje lamanzi. Nakumthombo ongaphelelwa amanzi. Onqaniweyo. Makazosela. Nakumthombo. uYesu uphethe amanzi. Jesus uphela amanzi. Masibuyeleni kuye. Nkosi sinqaniwe. Ubukhona onqaniwe. Makazosela. Hayi Nkosi yami. Asibe ngenyawo. Asibe ngenyawo zethu. This is the altar call.